which was hidden in God before the foundation of the universe. Awukwazi kumazi uYesu ovela kwiNew Testament ungaqalanga ngomfumana kwiSummary ekwi-Old Testament. Na uMosikena njengoba wayemdemonstrator uIsaya wanikezwa iministry ehlukileyo yoba aveze i-cost, aveze inhlungu azawudlula kuyo uYesu. And then waveza nento exoxisayo uIsaya wohlula umntwana nonyana. Uthi umntwana simzelelo kodwa unyana simnikiwe.